Zagłębie Lubin pokonało teoretycznie najmocniejszego rywala na zgrupowaniu w Turcji. Wygraliście z czwartą drużyną ekstraklasy tureckiej Bursaspor 3-0. Trenerzy chyba są zadowoleni z postawy swoich podopiecznych w dzisiejszym meczu. No tak, na pewno jesteśmy zadowoleni, ale dzisiaj było widać, że o tym to jest na tych obozach nie zawsze ta grupa, która jest mocna, pokaże wszystkie swoje umiejętności. Ja bym powiedział przed obozem, że w tych pierwszych dwóch meczach zrobimy jakiś punkt, no aż dzisiaj wygrali pierwszy mecz w Austrii. Arek Woźniak strzela 2 gole wymagającemu rywalowi. Daje też i sygnał, że powalczy z Michałem Papadopoulosem o miejsce w ataku. Ja bym powiedział, tak, myśmy dzisiaj wystawili dwie różne podstawowe składy, jeden do pierwszej połowy, drugi do drugiej połowy i to same zrobili Bursaspor. Ale muszę powiedzieć, że w drugiej połowie wyglądali, i kiedy tam było dużo młodych zawodników, wyglądali dobrze, spokojnie na piłkę i pokazali, że ta piłka nożna nie gra tylko nogami, ale i główką i tak, żeby spokojnie pokazali te ich umiejętności, a tu wieru w siebie. A nie malo brakowało nie tylko Arek Woźniak, ale w drugiej połowie i Andrzejczak i Bonecki. Trenerze, dziś specjalny dzień, 41 urodziny, więc taki wynik to też i prezent dla szkoleniowca. No tak, ja dziękuję bardzo zawodnikom, a spróbuję sobie zrobić dzień urodzenia jeszcze na pierwszą kolejkę. W takim razie czego można życzyć trenerowi w tym dniu i na najbliższy czas? A ja to mówię tak, życzyć punktowe, jak będzie punkty, będzie zdrówko.